Yma, dyn ni'n mynd i barhau ein gwaith ar Patagonia, a dyn ni'n mynd i edrych ar hanes Michael D. Jones a'r Mimosa a hanes y Cymru'n Batagonia. Nôl yn 1865, mi aeth llawer o bobl efo Michael D. Jones Ffrindiau, mae gen i syniad da. Rydym i gyd yn mynd i Batagonia, gwlad newydd, iaith ein hunain. Dim meistr tir. Bydd pawb yn hapus iawn yno. Dewch gyda fi! Breuddwydiaf am baradwys hapus Patagonia, haul cynnes braf yn tywynnu. Digon o fwyd, dyma fydd y lle gorau erioed. Lle mae pawb yn mwynhau, meddyliais. Adeiladwyd y Mimosa yn 1853 gan Alexander Hall a'i feibion yn Aberdeen. Roedd y Mimosa yn cario siwgr a the o Frasil i China. Cafodd Michael D. Jones y syniad o fynd â pobl Cymru i'r Wladfa yn Matagonia. Hwyliodd y Mimosa o Lerpwl ar dydd Sul, Mai 28, yn 1865. Roedd y fordaith mor hir, 7,000 o filltiroedd i ffwrdd. Bu farw 5 o blant ar y fordaith. Cafodd dwy dynes habu ar y daith. Yn ystod y fordaith cawson nhw ddau storm enbyd. Cyrhaeddodd y Mimosa Patagonia 2 fis ar ôl i'r cwch cychwyn ar ei thaith. Mae nghalon yn llawn tristwch. Tristwch adael fy ffrindiau. A'r chwerthin hapus a'r hwyl. Teulu annwyl na welaf byth eto. A'r gofal a'r cariad. Hiraethu am harddwch y mynyddoedd cadarn. Sy'n cydio amdanaf yn dynn. A mae'r Wladfa'n dal i ffynnu heddiw ers 1865. Lle da iawn chi, da chi wedi gwrando yn blan da a da ni wedi dysgu llawer o ffeithiau diddorol am Batagonia.